Тәңгелдәкте башлайбыз мәллә? Ура, башланды! Уф, ушларды. Мине тыңлагыз әле. Тыңлайбыз бит, әйтһүң. Кызлар, әйдә апайды кызык итәйек. Ниме эшләйбез? Килегез бында. Сәлам, малайдар, кыздар. Теге минең көскәй дусларымды күрмәдегезме ул? Әллә кайда киткәндер тагын? Бияу! Бесәй булдымы ул? Бесәй. Бес. Әйттем бит инде, студияның ишеген ябып йөрегез тиеп. Аты урамдан бесәйдәр кирип тула. Буны тагы кем? Әллә юлбарыс инде? Бияу! Тільки нисе итеп кыскара. Эй, мияулара кой. Эйгүгүр, хау. Тутылдыгызмы шаяндар? Бына кемдер мине куркытырга маташкан икән. Котталдың бит. Кайсы йөрөйһең ул? Куян йөрәктәр, мине куркытам дип үҙегеҙҙең ҡот-бутҡа киттеме шул? Ҡалай матур уйынсыҡтарығыҙ, мыйыҡлы ҡайғыналар. Бәй, юлбарыҫтың мыйығы ҡайҙа булған? Әллесе, ула мыйыҡ нимәгә? Былай ҙа матур. Улай тимә, Морадым, мыйыҡһыҙ юлбарыҫ була тимне ул. Ой, бахыр. Әйҙә үҙебеҙ мыйыҡ яһайыҡ ҡәләм менән. Юҡ, улай ямаҡай була. Мин белдем шикелле. Морадым, бар әле беҙгә теге йөн йомғаҡтары һалынған кәрзинде алып кил. Һеҙ беләһегеҙме? Юлбарыҫтың, бесәйҙең, төлкөнөң генә түгел, тағы ла киттең, тағы ла эттең, хатта йәйендең дә мыйыҡтары була икән. Мыйыҡтары оҙон ғына, әйҙә. Эйе, уларҙың мыйыҡтары антенна ролен үтә икән. Антенна ысынмы? Ысын, әлбиттә. Бына бесәйҙең мыйыҡ антенналары мороно тирәһендә генә үҫмәй, тағы ла күҙҙәре аҫтында, эйәгендә, тәпәйҙәрендә лә бар икән. Улар ярҙамында бесәй эргә тирәһендәге нәмәләрҙе яҡшы тоя, һиҙә ала. Шулай уҡ антенналары бесәйҙәргә сысҡанға һунар иткәндә лә ныҡ ярҙам итә. Киттең күҙҙәре насар күрә, аҙыҡ эҙләгәндә мыйыҡтары ярҙамға килә. Шулай да иң һиҙгер мыйыҡ йәйен балығында. Уның мыйыҡтары хатта тәнде лә яҡшы тоя ти. Бына бит мыйыҡ антенналар улар өсөн ни тиклем кәрәкле. Шуға ла бесәй, эттең мыйыҡтарын ҡырҡырға ярамай, юғиһә улар һиҙемләү тойғоһон юғалта. Ой, юлбарыҫҡа әйтерһең мыйыҡ кәрәк. Хәҙер беҙ уға йәтеш кенә, матур ғына мыйыҡ эшләйәсәкбеҙ. Кескәйҙәр, һеҙ тик ултырмағыҙ, йәнһүрәт ҡарап ултырығыҙ, яраймы? Мына шулай. Ҡасан әҙер була? Сулыҡбай, мин бит әле генә ҡуйҙым. Бер аҙ сабыр итергә кәрәк булыр. Сабыр итә алмайым. Уйымда тик бәлеш кенә. Улым, Ғәфү ит. оҙаҡламай бешеп сығасаҡ. Нимә ул? Мин үҙемдең баҡсамды төшөрҙөм. Ниндәй баҡса? Нәҙекәй бил миңә уны нисек үҫтерергә өйрәтте. Әйҙә бәхәсләшәйек. Мин дә баҡса Һинең үҫтерәсәкмен. түҙемлегең етмәйәсәк. Итәсәк. Миңә китергә ваҡыт. Сәскәләремә һыу һибергә кәрәк. Һыу һибәйем һеҙгә, сәскәләрем. Һин улар менән һөйләшәһең дәме ни? Сәскәләргә шулай оҡшай хатта. Эйеме? Минең дә шундай баҡса үҫтергем килә. Һинең килеп сыҡмаясаҡ.
Мин дә Нәҙекәй билдән һораясаҡмын. Һинең түҙемлегең етмәйәсәк. Ҡайҙа шулай ашығаһың? Мин Нәҙекәй билгә киттем, әсәй. Ә бәлеш? Сәлам, Нәҙекәй бил. Сәләм, Сылыҡбай. Ниндәй ярҙам кәрәк? Зинһар өсөн баҡса эшләргә өйрәт әле. Бик шатланып ярҙам итәм. Тик баҡсаны эшләмәйҙәр, уны үҫтерәләр. Ә ниндәй сәскәләр оҡшай һиңә? Бынау һәм ошоноһо оҡшай. Уларҙы үҫтерер өсөн түҙемлек кәрәк. Ошо ҙуры ла оҡшай. Ҡарайыҡ әле, минең орлоҡтарым ҡайҙа ята икән? Мына улар. Рәхмәт. Көтөп тор. Мин бит уны нисек үҫтерергә өйрәтмәнем. Оҙаҡламай минең дә бал Мәрйәмдеке кеүек баҡсам буласаҡ, үләт. Ҡояшлы урынға ҡуйырға онотма. Эйе, әлбиттә. Сәскәләргә һыу һибергә кәрәк. Һәм улар менән һөйләшергә кәрәк. Бер заман бал ҡорто орлоҡтар ултыртҡан да сәскәләр үҫеп сыҡҡан, ти. Шул. Үҫегеҙ инде, үҫегеҙ. Нимәнелер дөрөҫ эшләмәйем, ахыры. Ҡара әле, бәлеш әҙер. Бары тик бер аҙ көтөргә генә кәрәк. Нимә булды, улым? Әсәй, минең баҡсам бер ҡасан да үҫмәҫ инде ул. Үҫәсәк, әлбиттә. Тик бер аҙ ғына сабыр итергә кәрәк. Мә, аша. Әҙерәк күңелең күтәрелеп китер. Рәхмәт, әсәй. Ярай әле, аппетитың бар. Сәскәләр мине яратмайҙыр, күрәһең. Хәйерле иртә, Сылыҡбай. Хәйерле. Сәскәләреңде ҡараманыңмы әле? Унда моғайын бер нәмә лә юҡтыр. Бәлки тәүҙә тикшерерһең? Ярай, ҡарайым. Минең баҡсам! Тиҙерәк! Ниңә инегеҙ? Нимә булды? Тиҙерәк! Яһу! Ҡарағыҙ! Минең сәскәләрем буласаҡ! Әлбиттә. Күрҙеңме? Сәскәләргә яҡтылыҡмы? Һәү. Һәм улар менән һөйләшергә кәрәк. Иң мөһиме сабырлыҡ кәрәк. Әйҙә килешеп бер ҙур баҡса үҫтерәйек, һин һәм мин. Юҡ инде, рәхмәт. Мин һүрәткә төшөрәм. Шулай тиҙерәк була. Ҡарағыҙ әле, дуҫтарым, беҙҙең юлбарыҫ ниндәй ҡупшы ғына мыйыҡлы килеп сыҡты. Антенналар тыҙыҡпайып ҡына тура.
Һиргер танаулы, матур кастына. Эткә, юлбарыска, бесәйгә, хатта кит, морж һәм яеңгә мыектар матурлыгы өчен генә бирелмәгән. Был мыектар ярдәмендә улар үзләренә ризык таба һәм дошмандардан юлдарын язлыктыра икән. Ә хәзер инде безгә хушлашырга вакыт. Тыныч йоко. Мияу. Осрашканга тиклем кызлар, малайдар.